Assalamu alaikum. APBn fulic kúdun lamade kom, hoto gore zulum ode zena goitte goitte sontaras bana goitte dabai bici de bici zindigi zargoi itarar. Here aya de hoto fakka hote jongibadi gori hote Rohingya ARSA sontaras okkol hote falana gore Bormare, Bormare okkol sontaras gule ken he dotti? Tuli ki sai? Tuli ki taluk? Tor Bangladecor bútore hondin sontaras goijje, zin sontaras banaiye, zin sontaras goijje, híba ki tuáñraye, híba ki tuáñraye sontaras. Sudir ki sudir. Manúic no sino. Hon Rohingya abad de sain de ibe, iba made mui. Buijjó né, hon Rohingya abad de sain de. Baza bole mui bazin de. Diki bare tuáñra ibat. Sudir kombokto armi okkol, sur okkol, dahait okkol, mane no sino. Rohingyare thengot tuli di masi dolaman dol odde, monor issa mozin. Indiattí zaga di din forai giyé goi niki? Hé, haitun obo din, dayo din. Lastor maze Pakistanor boddola goijje, ki setto asé de né? Zaga di bole hoi, añárar asé tuáñra tora botara, tora botara siyasot loi foisa ham odde. Sontaras matodde. Hé, hondilla misá hotá sukkari hó sosai. Inore sokto gori zuab diya foribo bái aró. Inottú cuk corom muc corom nai inottí. Inottú haya corom nai. Ine Rohingya koumore zuab no dine, Rohingya koumore beci duk der bái. Hoto bordac gori fare bái. Hé? Cuk corom muc corom nai bái. Inore corom diya foribo. Hottottor misá hotá hó sosai bái video banai banai. Rohingya ARSA bole sontaras en hoiyadde. Honnanti faiyedde sontaras? Tottú hotá yián hoite ekkini gori baba no óitto. Hé? Hono kessú óile mottor oura zora fati okkol, hosara fati okkol, kutta fati okkol tara banai eribo. Manúic in tarar bútore rakíbo. Hé? Hínti amottu zobase dóra foredde óile hoóde ARSA sontaras en goibo. Í hottór plan hobar nai? Hottór plan hobar nai? Uitará zuab no dibo? Hín. Hontara añárar háfez sáb óito zuab dito. Añárar Abu Ammar Jununi óito zuab dito hín. Buijjó né? Itará zuab no dibo. Añárar ARSAr bútore kamandar asé de itará zuab no dibo. Mui nam dóri hoómot de. Hoiyé de no yar agottí Bangladecóre attack no goijjó. Bangladecóre attack no goijjó tuáñra. Hé, hoiyé de no fúno. Attack no gore gore mari diri. Buijjó né? Foicá hái hái, foicá hámai hámai. Hé? Hono maa bolagan asé, suror fati, dolor fati, zolor bútore suror fati, zolor fati guli mara mari dite, binna bozorot uri aile hín ola kessú nai, hín ola hono sontaras nai. Hé? Fudu ARSAr fit kela enguri norom óiye. Hé? Cec sára maincé, boda sára maincé, morot fuain sára maincé, ísara ókkole zuab no dibo de. Ín ísara ókkole zuab no dibo de. Kutta ókkole zuab no dibo de ín. Duniya kela ta hoitto, endilla juta hotá loi. Zuab no di. Hé? Kutta ókkol? Kiyór armi óiye de íte? Ceror armi óiye de né? Cer né ítara? Añárattú engori ítara lab, ítarar monti masi boni táa foredde, tengor tolar mazé urito. Cer né tara añárar monti? Koumor ijjot tó hótom gorí félaiye. Zaga di bóle hoi. Fura hari army bóle ki? Fura hari BTR. Suk sore musore zena kurukkol. Hodún manúic zelor bútore gola félaiye hobar nai. Hono hobar nai de. Hono talac nai, inar hono nam zikir nai. Tuta tara hái baade tora botara maa bola loi. ARSAr bútore accíl de furan manúic, noya manúic, ARSAr bútore niyoli hín, ARSAr loi ki taluk asé? Há? Hínore dóri faille moto añára jongibadi gorí adde asé, hítarare dóijji, giya gorí salai adde hoóde hítarare dóijji, hoóde ARSA terrorist group, folana group, hoóde sontaras group. Hanki Sudanor fuzzi ain, tuáñrar mukor maze niki zaban, hanki Sudanor fuzzi ain, tuáñra mani no sino? Há? Tuáñra ijjot loi no zano tuáñra? Há? Kutta sudur fuzzi ain. Tuáñrare añárattú corma foredde. Há na? Hodún manúic dóri dóri gola ijjot. Bena na hote, hín ela loinde tulim, hín ela tulim de abas. Bodmasi gorí gorí sontaras zin banaiye tuáñra, hé sontaras gurupor hotá dóri dóri sontaras tuáñra nize baze boni boni ze manúic zelottú dóijje beggín eri diya foribo. Beggín eri diya foribo, darir lekén de social mediat. Tuáñra sai táko. Ki ki sabai tuáñrare, tuáñra Bangladecor armire, fulicore tuáñra sai táko. Manúic no sino tuáñra, bodmaic ókkol, sudir bodmaic ókkol. Beggín kutta ókkol bazi, beggín kutta. Ebbere no hoi no hoi bodmaic gori accílum de. Buijjó né? No dehón ni añára Cék Burhán sábe hoiló de hoddin. Kiccú no hoiyó Bangladecóre. Kiccú no hoiyó Bangladecóre. Mui ebbe dóri dóri hoóinde bazi, bodmaic no aiyér. Buijjó né? Kiccú nai, añárar loi honó taluk uddá nai. Te ene Pakistanor mazé uggwá hókumot asé de Bangladecor bái tulóre bein goríya. Tolattí át diya de bái tulór. Panjab maiyafuain híine zasé hóborottí. Eçé sudi ziyain dóre ebbar héng hoó no hoón de, kuttar ófan. Urdur mazé lekí. Tuáñrar tolat uddá hosara de héng hoón de mui. Sudu sur ókkol, dahait ókkol héng hoón de. Buijjó né? Ekkán uddá thík nai Bangladecót ehón. Honó zaga uddá thík nai de. Buijjó né? Zar zar loi tete háibo de saiyó na hoddin baadiya. Zar zar kún tete háibo de. No dekíba ni? Zar zar kún tete háibo de. Hódar gozzobat nazil fota óibo. Ruáingga gínore maitté maitté, dóilté dóilté, zasé sóntorac banaité banaité, sára duniyar sóntorac beggín Bangladecor bútore. Fulic fiyada ye zasé armiye banaiyé de. Buijjó né? Sára beggínor be sóntorac. Sára beggín Bangladecót. Buijjó né? Bordac no óiye bazi. Ruáingga koumore munafik banaité banaité, banaité banaité, sóntorac banaité banaité, zaga híyanor mazé kinícca zagar mazé. E Ruáingga koumore zobin meçi sáf gorí hótom gorí faile de. Ín no hoói diri añára bazi, ín beggín hoi fari añára. Buijjó né? Añárar koum munafik ónor zoriya. Añárar koum munafik ónor zoriya. Aijja amirottú duk fa foredde. Koum munafik ónor zoriya añárattú duk fa foredde. Munafik banaité, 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 Bangili ine, Bangili fous, Bangili armi ine, e munafik inottú sukúr mazé córom nai, ine zenakur ókkol. Buijjó né? Armi óite, BTR óite beggín amam no. Buijjó né? Ine zulum goitté goitté koumore, añárar koumore honekkán giyan nai. Jeolot mazé háitte háitte, golaite golaite, sóntorac banai banai, tar bade dabai bisite bisite, dabai kur ókkol, Mogore tará ziyan lagai de. Mogore tará ziyan lagai de. Toratori but kodún dóri logile motor, tará zai fot dóre goi. Armi bóle ki Bangladecor fundu ókkol, fundu ókkol, fundu armi, fundu Bangladec, fundu ókkol, tamba sotti añáráre duk de diriya. Hítaralla bóle duk faidde añára. E Bangili fous inolla bóle duk faidde. E Bangili armi inolla bóle duk faidde añára. Buijjó né? Inor munafik, inor sukúr mazé córom nai, in ma boin zena goré de koum in. Buijjó né? Tamba sotti duk gulóte duk faidde inolla bóli. Añárar koumore hosara banai banai, sóntorac banai banai, ere bútore fati ókkol banai banai kéla bade. Sudir Bangili fous ókkol. Tuáñra né bútore manúic. Hé, zaga diyé bóle ói koumore fun maro de, koumor jan, koumore jeolot golai de, hodún mola manúic, maiyafuain, morotfuain, ottisar goilla tuáñra. Dabai kuro tuáñra fous, dabai bisiliye fous tuáñra, koumore zulum goille tuáñra, misá hotá hoile tuáñra, tamba sotti duk faidde tuáñralla bóli añára. Allar futala ókkol, januar ókkol, Moge dóri logile motor Mogore fundo. Fous bóle ki? Labura fous. Ki Soiyar armi óiye de né tuáñra? Soiyar BTR óiye de né tuáñra? Céñta óiye de né tuáñra? Sudur ki sudur fundu ókkol. Bangladec tuáñralla bóli duk faidde, zindigi bór tuáñralla bóli Bangili mataite maite honekkán añáráre balai gorí faredde no. Zaga diyé de, kissát zaga diyé de tuáñra añáráre? Hé? Bordac no ór. Honodin no goríbo añáráre balai, zindigi bór. Buijjó né? Zindigi bór no goríbo balai ine. Ine añáráre zaga diyé de, añárálla ine te añára hók faiyum niki? Meri faiyum niki? Rajniti faiyum niki? Híine añárar koumore átot loi añárar uore siyasot gorí boi táke. Héñça sudur mottí héen no goiccó uru de. Hone hone anzan dibo, mottí inore tuwa borore kop. Buijjó né? Mor opinion loi mui complete zuab diyum. Attú ene mui midiyar mazé tuillóm, sormoni nai ar añárattí. Añárar koumor uore, añárar zobinor uore Bangladec loi honó taluk nai, honó siyasot nai. Añárar koumor uore híte siyasot gorí honó lain nai. Híte añáráre ekbar ekbar ai, Sinattí foicá loi, Magottí foicá loi, Bormattí foicá loi, te ekbar ekbar sontaras matá din, añárattí buzá foré de ki, te ekbar añáráre sontaras matá boi, híte lak lak miliyan miliyan tiañ ókkol hamon. Mui onoráre barir sáte ekkíni gorí zuab dom de inere. Mui toi hín zahere midiyar bútore no hom, mui tende hotár hoór borbad ói giyé goi, mui dok cok hoiyóm de ibát. Añárar zobin loi añárar koum loi tuáñrar loi honó taluk nai. Tuáñra añárar koumor uore siyasot goríbar honó taluk nai. Tuáñra añáráre ze nicéd goijjé de yíanor zoriya, tuáñra añáráre bálai goijjé de, zobin diyó de, hók diyó de, táibolla diyó de, añárattú dáa foribó. Yá baade jongibadi gorí, folanabadi gorí, manúic dóijje buli hoó de, ARSA-r sontaras membar buli hoó, yían tuáñrare hone cíkaiyé? Tuáñra armi en goddé noni, hanar mazé ful tuildé noni? Tar bafe tare cíkaiyé de né? Manúic uggúa dóitto gile kemor mazé eto bosór mula táki baade íba ARSA-r membar en goddé, sontaras en goddé, jongibadi diya de dóra foijjé en goddé, jongibadi horé goré de? Há? Jongibadi gorá hoilé de Samma ókkole hortal goijjé, Daina ókkole hortal goijjé, Moge hortal goijjé Bangladecor bútore, héra na jongibadi goron sa? Kemor bútore ki jongibadi? Yá kanun horé bái eite? Há? Iba ki iba horiyar armi? Itar bafe forail ne? Fonna? Jongibadi de hitiye? Há? Sontaras matar gaite burar agottí ai, pelain loi, Hafez Ataullah sábor gar uore dedde. Mui ekkuare clear goijjóm. Mui ekkuare clear goijjóm de. Ar cormoni nai. Zedún manúic Cek Hasinar douror mazé zedún manúic mari félaiye, APBn fulic lamai di, sontaras de taráiye, kemp furai di de taráiye, zero point loi ki sai? Zero pointor mazé tarár zobin niki? Zero pointor mazé tarár fos kiyó lagiyé? Corom nai? Zetó nizam mari táke, etó fit faibo, ine de mui sóke dehá modde etolla. Bái, ar no cormaiyo ar. Mui doro gorí diyóm zuab, sotto gorí diyóm. Buijjó né, beci cormai cormai accílum. Attú ine to corom nai. Attú na, tar decán te basa no farer. Há, te zodi Rohingya hodún gore, to háito no far, loito no far, hodún fos te inore asé, sontaras matá boi táke de, hédin na Mogor armi uggúa dóijje de. Hítar foto dahár, hítar de video banai ade sontaras buli no hoó, jongibadi gorí ade dóijje buli no hoó. Alar fua halain, mani no sine? Há, mani no sine ítara? Kita zide kiyór fulic, kiyór rep, horiyar armi, Kisnoror armi óiye né ítara? Hóbordar, añárar koumor uore. Rakíte mone hoilé rakó, rakíte mone hoilé duniyare zuab do. Koum rakíte inor hóti boron zobin kaçi ar beggín far. Mane, añárar koumor bútore, añárar koumore tará sontaras banai, te nize baze sontaras, armi sontaras. Sontaras ine banai amattú ar dahóti Rohingyar koumor ARSA-r borgola tuli de, keéngorí foicá hamar hobar na tuáñra ine? Há, ki saikulum gorí foicá hamar hobar na? Há, ekbar zodi ARSA-re sontaras hoi fare de óile hoto miliyan tiya faibo hoi faro na? Ende video banai ade sontaras hor gaite, hétolla héngorí zuab diya giyé. Video ba share goijjó, Rohingya koum ókkole. Inor zil lamba ói giyé goi, zedún manúic no de anzam de tará sontaras banai ade, manúic hodún ziyolot gola aijje foicá hamaibolla. Há? Manúic in beggín eri diya foribó. Zedún manúic mari félaiye, manúic inor hóti furon beggín diya foribó. Añárar hók duniyattú loiyum de. Añára hók Bangladecóttu loiyum de no. Bangladece añárálla zuddó goríbo de no, kiccú nai Bangladec. Lasot mazé decán uddá zaibo de dekí Pakistanore fot dóra goijjé, wafes zai. Bout bosór man Pakistanolla ducmoni goijjíl. Héra aiyá de Rohingyar fun eto norom aiyá de, théngot toli diya de, masi dolaman dolot de. Mane no sine? Há? Sudir kombot ókkol. Mane no sine? Zil lamba ói giyé goi inore no dóri, no dóri. Inor zil lamba ói giyé de kuare. Buijjó né? Inore zuab héngorí diya foribó ekop. Mane no sine? Sa zulum goittó hosai? Sudu sur ókkol, dahait ókkol, armi boni boni, hañsa firinor fuain. Há, corom haya kiccú nai. Bangladecor armi bole ki? Lalure folanare dóijje de, jongibadire dóijje de bole. Hédin Rajmahólor bútore lorai goré de, inore kela no dóro goi, jongibadi gorí. Há? Sudur ki sudur batfari ókkol, fura arimi ókkol. Bas baki zettór mazé tuli ainno saiyé na. Military asé Mongdur mazé biline hamla goijjé hoddé hotá yián eriya. Hotá ene, ere ar uggwá báiye lamattí killi mainne di titi ibe hora, hoi bule hoi, bole. Te mui ekkán hoitó saámodde sóucor mazé zasé. Narainzara news or mazé tutule in hotá biccác no goríba. Buijjó né? Narainzara news, falana news, Mogor news ottí tutule biccác no goríba. Kiyólla hítara ati no uba cúru goijjé Moge. Hítara hodún zasé ham goré, oinno mikká maincór duniyar siyasot loi, Bormar siyasot loi, hítara dec azad gorí félai. Óte ene, tóile Mogore military marer buli hoi, bombari gorer buli hoi, hín hodún propaganda goré. E surot hodún mamela niyala, e bout kisimor mamela, ar dagoti Rohingya hodún loi, meeting gorí gorí video banai banai, Arkan thei tingiri raikké de zagar mazé, óde Muslim ókkolor loi óde meeting gorí, Arkanor mazé bacán ókkol der, híndilla hodún cúru goijjé atin ehón. Kéla híya uggwá soler. Onora hoi faro né, social media mazé ín soler de ar kessú nái. Hítara girós ói giyé goi, hítara Arkan thei ói giyé goi, hítara zaga kobza goijjé de ói giyé goi, hítara Musolmanor ócuk goron ói giyé goi, híya uggwá soler. Híntu hoi faro né onora, mui no hoómor din, híya uggwá cúru drama. Buijjó né? Hítara tammain goré, hítara zaga goré, hítara horé, hítara ócuk goré, hítara hoi no fare, hítara agudin ín cúru goijjé. Hon sistem mamela loi fori giyé goi hobar na añára. Há?